O, shwai, sut ydych chi? Chroeso i'r bedwaredd benod ar ddeg wan de, yng nghyfres codi gweithdy Pedair Cainc. Mae'n fendigedig, mae'n ddi Sadwrn yma, dy Sadwrn ola Steddfod, o'n i fyny efo'r teulu bach yn yr Egaron am ryw chydig ddyddiau wsos yma. Ar god i gael chwip o'r Steddfod. Diolch yr iawn i bobl Ceredigion a Thregaron am y croeso, ar god ni di wir fwynhau de. Gweld gymaint o hen ffrindiau. A yn ystod yr wsos hefyd, o'n i wedi rhyfeddu gymaint o bobl yn dod draw i sgwrsio am yr adeilad yma, am gweithdy newydd Pedair Cainc. Felly, nifer o bobl o'n i rioed i gwrdd o blaen, ond sydd wedi bod yn rhyw ddilyn hynt a helynt wrth godi'r fframyn bren yma. Diolch o galon am ddod draw am sgwrs. O'n i wir wedi mwynhau, o'n i wedi rhyfeddu, dweud gwir, fo gymaint, diwch, wedi difyrru, oedd y ramblings yna'n difyrru bob, ond diwch dyna ni, dwi'n dihiro, ni'n gorfod torri ambell i sgwrs y fyr wrth i'n merch fach 2 oed i redag i'r pillter, o wedyn angen redag ar ei ôl yn doedd, ond ein braf gael cwrdd â chi wir. Diolch yr awn am ddilyn. Ond dyma, ar hyn o bryd, dwi wrth i wneud wan, heddiw, wrthi'n gosod y pyrlyns ar ben y to, diwch chi droi'r cam. Lle dyma chi, fel y gwelwch o'i ddiwrnod godidog arall yn y dyffryn. Diwrnod lle dwi'n chwsu cwrw Tregaron o'n nghorff yn debyg felly. Ond rhain ydy'r pyrlyns felly, fel y gwelwch chi mi, maen nhw ar gyfres o flocia bach sydd wedi cael ei sgriwio lawr i rafftar. Dewch chi ystod sgriws glamp o sgriws mawr o lyn, sgriws 6 modfadd dyn nhw, yn angori blocia yma lawr i'r rafftar. Diban rein ydy de. Wel, feddwch chi wan pan fydd y sheet zinc wedyn yn cael ei sgriwio lawr ar ben y pyrlyns yma. A wedyn, yn yr addol, dydwch chi os oes yna eira mawr neu be bynnag yn eistedd ar ben y to. Yn yr addol de, dros amser, mae'r tyllar sgriws yn gwanhau. A wedyn, yr tueddiad ydy wedyn, mae'r to eisiau dechrau llithro i lawr yr aftars. Wel, y diban y blocia yma wedyn, ydy cadw, neu ryw driatal hynny rhag digwydd. Gafon na gymaint a hynna, 8 modfedd i gyd y fanna, o ryw fath o ffrithiant, fydd yn arafu'r broses o ddisgyrchiant sy'n llusgo'r to i lawr. A hefyd, mae drosod y blocia yma, da chi'n helpu atal y pyrlyns yma hefyd rhag droi a thwistio wrth iddy'n trychu. Mae yna 196 ar rhain i gyd. Dipyn go lew o waith sgriwio. A wedyn, dwi wedi codi'r 4 gyntaf ochr yma, gynnau'r 2 arall i fynd ochr yma, a 4 lawr yr ochr bellach. Wedyn mae rhyw waith, mae yna rhyw deimlad digon anghysurus yr ydyn gweithio gyda cymorth yr haffyn yma, achos fod rhywun yn mynd fyny lawr y to mewn gwahanol lefydd yn gweithio reit gyflym, felly sa'n anodd iawn, sa'n gyr yn pen, gorfod colapsio'r sgaffold a wedyn ailgodi a colapsio i ailgodi o hyd, felly wrth fynd o un adran yn y gweithdi'r llall, felly drwy weithio, gynnau yn hen harnas fynydda a dyfais apseilio, wedyn yna gwlwm wedyn i grib y to. Dwi'n trio gweithio mewn modd diogal. Achos dwi'n mynd o'r hoff o weithio ar uchdar aimig o fydda. Mae rai o'r ogia yma ben to yn weithio. Dwi'n edrych arnyn nhw argol, codi croen gwydd ar ddeud y gwir. Ond dyna ni, gweithio ar uchdar fydda i'n mwsnos fach dda arall, nes i'r to yma, nes i'r gweithdy a gael coron ar ei ffen fel thai. Ond wedyn mae rhywun yn trio yn dydi wastad gweithio mewn modd diogal bob tro. Mond unwaith da chi'n gorfod isgyn. Ond dyna ni, ar nodyn reit lwm di yno, yna i newid y sgwrs. Wedyn, diolch un o'r pethau oedd yn harroi tro ni draw yn y Steddfod. Diwch o gymaint o gwestiynau o'n gael ei holi mi. Oes chi gwestiwn am yr hynny dwi'n neud, neu yngwaith dydd i dydd hefyd. Peidiwch o fod am cysylltu neu ngora glas i ateb eich cwestiwn. Ond am y tro, mae'n dywydd bendigedig. I ryfeddol o dweud gwir, bod i di aros mor sych gyn hirat. Dwi'n rhyw
3-4 diwrnod ella law dwi wedi gael tra'n gweithio ar y ffram bren gyfan yma. A dwi bo'n gweithio arno fan am ddeufis, felly ie, dyla'r holl wydd braf yma fod yn rhyw nigas reit glir am newid hinsawdd yn bydda. Ond dyna ni. Ond ie, diolch ar ôl chi ymwylio'r diweddara yma. Na i bostio'r, wel, yn eisiau fydd, mae'n siŵr pan ddaw'n bryd i osod y tos inc. A gowch chi glywed mwy am yr hanes bryd hynny. Iawn, am y tro wan, bob hwyl chi.